wahaniaeth yn ffin y cynllun datblygu. Mae yna sôn di bod yna 2 yn mynd yn Caeg yn Kingsland a'r Dir Gwyrdd. Wel, fel yna ni ddangos mewn eiliad, mae'r ffin wedi ychwanegu yn barod. Mae yna ganiatad i'w roed i defnydd hamdden yna. Mae'r adran hamdden yn dweud dydyn nhw'n rhagweld fydden nhw eisiau fo, ond mae'n just dangos mewn ffordd bod datblygiad wedi ganiatáu, neu os wedi datblygu ganiatáu, mae yna dir wedi glustnodi i'r perwyl yna, so ddim yn gywir i ddeud na tai yna a dim byd arall yn yr roed bod yna bwriadau. David, troi chdi. Cyngor Victor Hughes efo'r heddlu. Mae'r heddlu yn fodlon efo'r datblygiad efo rhwymedigaeth. Da ni wedi cael cyfarfodydd iddyn nhw ers paratoi'r adroddiad, so mae hwnna wedi delio fo. Rhai o'r materion amgylcheddol ar y Cyngor Lewis Davies sôn amdan. Mae'r adroddiad yn mynd i dipyn o fanylder in terms of effeithiau da chi'n disgrifio. Ond swn i'n ychwanegu hefyd, reit yn dechrau'r adroddiad, mae yna newid wedi bod yn polisi cynllunio Cymru, lle da chi'n gorfod pwyso a mesur economic, social ac environmental, a weithiau mae'r economic yn gorbwyso yr environmental. So, os ydyn dweud, da ni wedi pwyso a mesur yr ochr environmental a wedi mynd i dipyn go lew o fanylder ynglyn â bob un o'r agweddau yn yr adroddiad. Jyst symud ymlaen i'r bwriad. Ie, a marn ni de, da chi'n bod ydy'r polisi na ddim yn hollol nadi, pwyso mesur, da chi wedi sôn o'r rwan de? Ia, pwyso mesur, ac dyna da ni wedi gwneud yn diwedd yr adroddiad. Da ni wedi dod i casgliad, wedi sefydlu bod dim sefydlu fo gyd allan, ond swn i jyst yn tynnu sylw at y newid syfdanol yn polisi cynllunio Cymru. Ymlaen o hynna, mae gennych chi fwy o bwyslais ar yr ochr economic hefyd yn cael ei roed yn polisi cynllunio Cymru dyddiau yma. Mae wedi newid. In terms o'r bwriad, mae gennych chi 3 seit, drwch chi gweld ar y sgrin o'ch blaen chi fama. Penros, Caeglas a Kingsland. Y bwriad efo Penros ydy 500 o unedau gwyliau yn unig. Does a ddim cysylltiad efo gweithwyr niwclear yn Caeglas o gwbl. Yn Caeglas, y bwriad ydy i gael ei ddefnyddio i fyny 315 o unedau niwclear, fysa wedyn yn cael ei ddefnyddio fel ystyniad i Penros os dwi'n mynd ymlaen. Mae'r cysylltiad efo'r ochr niwclear rhwng Caeglas a Kingsland. Fysa pobl sy'n meddiannu Kingsland yn dibynnu ar y cyfleusterau yn Caeglas. Gwyndaf di sôn hefyd am y cynllun datblygu. Yn eich adroddiad chi, mae gennych chi appendix 1, 2 a 3. Ta appendix 1 ydy y cynllun lleol, fel drwch chi weld ar y sgrin o'ch blaen chi wan. Mae Penros yn y cefn gwlad, mae'r ffin datblygu, os fedrwch chi weld ar y sgrin, yn mynd rhywbeth fel yna. Mae'r rhan fwyaf o Caeglas o fewn dynodiad S1 yn y cynllun lleol, so mae o fewn y ffin datblygu. Mae'n berthynas â Kingsland ydy mae lot o'r safle tu allan y ffin. Fedrwch chi weld y ffin y fama mewn rownd dynodiad leisure y fama. Ond fel sy'n cael esbonio yn yr adroddiad i chi, mae'r cynllun lleol yn reit hen. Mae'n deillio'n dol i 96. So da ni wedi rhoi y pwysau ar y cynllun datblygu unedol, sydd yn bolisi fwy diweddar, a mae'r allocations yn tri fel yn plan wedi dangos ar y cynllun o'ch blaen chi. Mae'r ffin datblygu yn fama yn mynd rownd Aluminium Mon. So mae Penmon ydy mae'n y cefn gwlad, ond mae o'n ffinio a Caergybi. Caeglas, mae'r dynodiad cyflogaeth wedi gwneud yn llai, so mae llai o Caeglas o fewn y ffin datblygu, ond mae'n dal rhywfaint yn efo. Mewn berthynas â Kingsland, mae'r sefyllfa wedi newid dipyn go lew.
Mae rhan fwyaf o Kingsland I fewn ffin datblygu yn yr Unitary Development Plan. A dwi'n meddwl fel mae Gwyndaf wedi sôn amdano yn barod, does a ddim angen amdan y dynodiad leisure yna gan adran Hamddan y cyngor. Yr unig beth maen nhw angen ydi safle bach yr ochr y leisure centre. So, tydi hwnna ddim yn y cefn gwlad, mae cae glas rhannol yn y cefn gwlad, a mae Penrhos yn ffinio Caergybi. Ond efo terma policy, leisure da ni ddelio efo yn Penrhos, so da ni'n edrych ar sequential approach, lle mae'n fuddiol I ddatblygiad o'r maint yma fod yn ffinio ar dre fel Caergybi ar y cyriad. Dio ddim yn ganol neilla yn y cefn gwlad. So mewn sustainability terms, oedd o'n positif a mae'n cael ei bwyso mesur o blaid y datblygiad. Diolch David, dwi ofyn yn garedig i Mr Solomon yma, so dwi'n meddwl yna nifer y bwyntiau glyn wneud yma ynglyn mae'n drwg ni, y polisia a'r cynllun datblygu a'r bwysa a'r mesur y math yna beth. Dwi'n ofyn i Mr Solomon dod I mewn ar y pwyntau os gwrs. Thank you, Chairman. I think in ratings it's been dealt with by Mr Jones. One point that did come up was in relation to the proposal to consider the site separately. They've been presented as a package, so they're one application, so they need to be determined on the basis of one application. Safle Kingsland. Sut mae Kingsland yn sefyll efo'r bwriad I adeiladu 300 o llety ar gyfer gweithwyr o fewn 2 mlynedd. Ac y bwriad wedyn I godi anedda hwrach mewn 15 mlynedd. Dydy hynna allan o'r amser a'r cyfnod sy'n caniatáu adeiladu. Peth am ddefnydd preswyl Kingsland ydy, mae o'n dod ymlaen, os ydy o'n cael ei datblygu efo gweithwyr nuclear y gyntaf. So diolch yn debygol o fod ymlaen tan 2027 neu 2029. Ta, hynny, mae o'n cael ei bwyso a mesur yn yr adroddiad bod na ddigon o gyflenwad tai yn Caergybi, a mae hynna'n cael ei gydnabod. A mae hynna yn bwyso yn erbyn y cais, yndi. Ond fel dwi'n dweud, diolch yn dod ymlaen tan 2027. Diolch yn fawr. Dyna ni rhywun sôn arall neu dwi'n diolch yn gynnidiad. Diolch yn yw. Diolch yn sgynnydd. Yn gyntaf, hoffwn diolch i'r swyddogion am adroddiad gynhwysfawr. Dim aml ydyn ni'n cael dogfen mor drwchus a hyn yn ymwneud â un cais, gallan ddychmygu yr oriau o waith I roi cais unfarfa at ei gilydd. Bron cymaint o oriau I gyfer mi ddarllen tyfiad, a dwi'n deud hynna fod tafod yn y moch yn ymstygydydd. Wedi y darllen cyfeirid sylw o'r dadleuon, yr rhai cefnogol ac i'r gwrthwyneb, ac mae'n restr waith ohonynt, fel gallwch ddychmygu gyda cais mor fawr. Gwrando'r siaradwyr heddiw, hyn oll, mae'n amlwg fod y cais hybryd yma yn creu diddordeb I lawer. Credaf yn y 3 safle arbennu hunain yn geisiadau mawr I Ynys Môn heb sôn am y 3 gyda'i gilydd. Wedi dweud hynny, dyma yw'r dymuniad yr ymgysydd a rhaid parchu hynny a delio gyda'r cais sydd o blaena heddiw. Dwi ddim yn mynd I ailadrodd a rhestru, mae yna lawer iawn o ystyriaethau sydd wedi cael I gwyntyllu heddiw. Meddwn ni wedi sgwennu yn fama, ni wedi darllen bod na ddim cytundeb gyda datblygwyr Wylfa, mae hynny wedi cael ei gadarnhau heddiw. Wedi dweud hynny, ydym ni methu cyfla yn fama, ydym ni eisiau ynys lefychus, ydym ni eisiau gwaith I bobl ifanc, ydym ni eisiau cadw pobl ifanc yn yr ynys yma I magu teulu. Gai ofyn I chi feddwl yn ddwys am hynna, please. Diolch yn fawr. Oes rhywun ar ryw sylwada ychwanegol neu mynd i'n diolch yn fawr. Allan, yr
asesiad iaith, o'n i'n gweld bod yr uned polisi cynllunio ar y cyd gyda Gwynedd wedi ystyried yr adroddiad annibynnol gan yr London Lakes. Ac maen nhw'n sôn yn fan yna bod yr iaith Gymraeg mewn peryg mawr yn ardaloedd London Road, Kingsland a Trearthyr. Mae'n sôn yn yr adroddiad yn 2001, wel rhwng 2001 a 2011, bod yna gystyngiad o 11% o siaradwyr Gymraeg jyst yn yr ardal yna. Be mae'n awgrymu yn yr adroddiad ydy bod datblygiad fath o hwn, bosib, yn mynd i cyfrannu at leihau defnydd o'r Gymraeg, mwy byth yn yr ardal yma. A dwi'n meddwl gan bod ni'n sôn am, wel, da ni yn sôn am sefyllfa crisis yn yr iaith Gymraeg, os da ni'n sôn am gystyngiad o 11% yn barod mewn 10 mlynedd. Be dwi'n gweld yn fan hyn ydy bod nhw'n rhagweld mwy o dirywiad os yw'r cynllun yma mynd yn ei lain. Hefyd wrth gofio ar ôl adeiladu Wilfa A bod yna effaith difrifol ar y iaith Gymraeg yn ysgol Bai Cemais a'r ardal yna ar y pryd. Iawn, diolch yn fawr iawn. Ga I jyst neud pwynt yn tegwch. Mae diwylliant Cymraeg yr ynys yma a'n bobl ifanc ni yn gadael yr ynys i ffeindio am waith. Da ni wedi gweithio yn galad efo'r datblygydd yma sicrhau wrth gwrs bod yna brentisiaid, bod yna sicrwydd o'r afedra ni, bod yna bobl lleol sydd yn cael yr cyfleoedd yma. Hwna un ffordd bositif yn ochr i, bod ni'n cadw'r iaith yn Gymraeg, bod ni'n cadw'r bobl ifanc ar yr ynys yma, bod nhw'n gadael ond. Hwna fatar mae'r dimotif ond yn hynna'n personol i. Fe modd yn David o'n matab i'r pwynt yma, mae'n Griffith wedi godi. Dweud ar dudalen 86 ydy bod gen yr ardal ganran llai o siaradwyr Cymraeg na sgennach chi gweddill yr ynys. Mae'n gywir, mae'r adroddiad hefyd yn dweud bod hwnnw wedi lleihau, fel ydych chi'n dweud, a mae'n bwysig bod hynna bod y datblygiad ddim yn cael effaith negyddol arno fo lleihau fel fwy. Ond mynd ymlaen o hynna, mae yna elfennau positif o'r datblygiad. Mae gennych chi'r 50% o dai fforiadwy sy'n cael ei gynnig yn Kingsland. Mae gennych chi hefyd yr lliniaru a'r oblygiadau sy'n mynnu bod apprenticeships yn cael ei roi i pobl lleol. A mae hynna i raddau yn deillio o'r asesiad y iaith Gymraeg ac yn rhan o mitigation a datblygiad. Mae gennych chi hefyd fel rhan o Penros, fel dwi'n meddwl o Richard City yn dweud,